Oke, kali ini saya akan berbagi informasi untuk Anda semua tentang bagaimana mengatasi penyakit yang sedang menyerang ayam. Ini biasanya terjadi di kala musim penghujan atau musim ekstrim. Penyakit yang tampak adalah seperti batu, diare, lemas, lumpuh, dan juga ngorok. Jika ayam kita terkena penyakit, maka kita harus segera melakukan hal ini untuk mengatasinya. Adapun tips yang saya gunakan pada video kali ini yaitu dengan menggunakan obat-obatan herbal. Saya akan menggunakan obat herbal jahe. Kita akan melakukan penggalian dulu untuk mengambil umbi dari jahe. Ini dia guys. Saya sedang mengambil jahe untuk membuat obat mencegah penyakit ataupun mengobati penyakit di mana jikalau ayam kita sudah diserang oleh penyakit. Jahe sangat banyak manfaatnya untuk kesehatan dan juga untuk bahan pengobatan. Yap, ini dia bahan-bahan yang sudah saya sediakan. Obat-obatan herbal seperti jahe dan juga saya tambahkan gula aren ya. Gula aren ini fungsinya nanti untuk menambah nafsu makan, juga menghindari dehidrasi pada ayam. Ya, kita adukkan jahe beserta gula aren atau gula merah ya. Kita iris-iris tadi jahenya juga gula arennya. Namun jika ayam sudah terlihat sangat parah, kita bisa memarut jahe ya, agar halus dan menghasilkan air ya. Karena kalau ayam terlalu parah susah untuk menelan obat ya. Ini irisannya sangat kasar. Ini untuk pencegahan ya. Oke guys, ini salah satu ayam saya yang sudah terkena penyakit diare, juga lumpuh, dan juga terdengar ngorok ya. Ini sudah cukup parah. Nanti kita akan kasih obatnya biar cepat sembuh. Untuk video selanjutnya nanti saya akan kasih tahu bagaimana cara memberikan obat kepada ayam yang sudah terkena